Pamiarsa, sangkaning pandemi COVID-19, akéh pamikarya hotél sané keni PHK taler dirumahkan. Nagingin galah embangnyané makatah pakaryan sané ngamolihang asil sida kamargiang minakadi makarya layangan. Layangan wantah silih tunggil plalianan taler budaya ring Bali. Sané ketah kamargiang memasan sakadi bulan April ngantos Agustus, rikala angin baret. Antuk punika, I Madé Wisnawa silih tunggil pamikarya hotél sané dirumahkan, nagingin galah serahinan ipun antuk makarya layangan. Serahinannyané kawantu para sawitranipun prasida ngaryanin 30 kantos 50 layangan Bandung. Asiki layangan kaadol antuk pangarga 3.000 kantos 5.000 rupiah. Tiang nak magaé di hotél sebelumné, karena wénten virus niki, tiang dirumahkan dari awal April. Nah, sekarang kegiatan tiang cuman layangan, mumpung musim niki layangan tiang buat di rumah sareng teman-teman. Kalau harga jual bervariatif, mulai dari 3.000 sampai 4.000. Yang beli tetangga-tetangga, nak cenik-cenik, pak-pak rumah, ada juga orang dewasa. Ngenénin indik wecana sané kamedalang pamréntah antuk ngicén wantuan marupa jinah majeng pamikarya sané dirumahkan, ipun maosang sampun mupulang KTP pinaka prasarat molihang wantuan inucap. Dané ngaptiang parindikan inucap boya ja sawates wacana kémanten tur dumugi COVID-19 puniki gelis matilar, taler samian krama prasida mawali ngamargiang pakaryanipun soang-soang. Sukma miwah Juliana.